Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. I bas paksa enda, jumpa ka kita mulihi guna ngerenungken PJJ i bas minggu si terakhir bulan Juli 2021, alu tema si erkemalangen man Tuhan. Bahan ogenta i bas Masmur 112 ayat 1 seh ayat 10. Perpulungen ni Tuhan, ope denga kita ngerenungken janah ngorati kata Dibata enda, mari sipersada ukurta lebe ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan, i bas kerina keleng ate Tuhan, ras lias atendu si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami, si i bas paksa enda pe Tuhan, iperjumpakenndu ka kami mulihi i bas paksa enda guna ngerenungken sada bagin i bas katandu. Ajarindu kami, Bapa, gelah ngasup kami ngangkai katandu enda, janah ras-ras kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda pengarapen kami, i bas kerina kegeluhen kami, iendesken kami ku bas tan Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen ni Tuhan, bahan ntah pe palas si jadi bahan renungen PJJ i bas minggu si terakhir enda, ibuat i bas padan si ndekah, Masmur 112 ayat 1 seh ayat 10. Bage nina kata Dibata, kemalemen ate kalak bujur. Pujilah Tuhan. Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna jadi kalak bayak na mura, kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, ersinalsal terang i bas si gelap nari. Malem kal ate kalak si melumbar pepinjemken, dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur asa ndigan pe la guling. Ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli, kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena, tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kinibujurenna lit rasa lalap, ia ermulia dingen ihamati. Kalak jahat ngidah si e janah gara atena, erderik ipenna perbahan nembehna atena. E maka masap me ia, jenari bene pengarapenna. Seh jenda palas renungen PJJ i bas minggu enda. Perpulungen ni Tuhan, tema si peseh man banta kerina ngawan GBKP e me si erkemalangen man Tuhan, ntah pe erti erkemalangen. Tentuna i bas kegeluhen i doni enda, kita kerina manusia pasti ndarami kebahagiaan, ndarami ketentraman ntah pe kenyamanan i bas kegeluhenta. E maka melala kal kalak ndarami cara gelah ia ndatken kemalemen ate, gelah ia ndatken kemeriahen ukur, gelah ia ndatken kedamen seh rasa lalap. E maka i bas kegeluhenta enda, biasana kalak si ihamati, ihormati, ihargai, biasana ia si memiliki kekuasaan. Ntah pe ia memiliki jabatan tertentu, ntah pe finansial si cukup, maka ia ihargai kalak ntah pe ihormati. Karena kita nggeluh secara doni, maka kita pe masih hidup secara duniawi. Kita masih melihat segala sesuatu berasal dari hal-hal yang duniawi. Maka dari itu, banyak sekali orang mencari sesuatu, kebahagiaan gelah ia ihamati kalak. Sebab meharga, mehega akapna adi ia ihamati, adi ia ihormati, ikagumi, isanjung ras si debanna. Maka i bas palas renungen si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, kemalangen man Tuhan, kita erlajar tentang tiga bagian inti dalam Mazmur 112 ayat 1 seh ayat 10 enda. Pertama lebe, kataken i bas Mazmur 1 ayat 7, takut akan Tuhan adalah permulaan hikmat. Tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Kalak si tek nandangi Dibata, ia ndatken pemeteh ntah pe hikmat. Tentuna, i bas Mazmur 112 ayat 1 seh ayat 10 enda, lit tiga bagian inti i bas ayat enda. Si pertama lebe, i bas ayat 1 seh ayat 3, i je ikataken permazmur i bas ayat si pemena, malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. I bas ayat enda ikataken meriah ukurna, malem atena, adi ia erkemalangen man Tuhan. Adi ikataken takut akan Tuhan, lebih dipahami dalam pengertian rasa hormat ntah pe kagum. E maka arti erkemalangen e, e me lebih kepada kekaguman ntah pe rasa hormat terhadap sesuatu bage. Tapi i bas ayat enda si kataken erkemalangen man Tuhan, e me kita si enggo iselamatken Dibata mereken pengertin bahwa kita e me anak-anak si erkemalangen man Tuhan. E maka ikataken erkemalangen man Tuhan berarti kita menaruh rasa hormat, menaruh rasa kagum ketika kita ngidah Dibata. E maka pemazmur enda i bas ayat enda ngatakenca meriah ukurna, sebab igejapkenna keleng ate Tuhan man ia. Maka muncul rasa kagum, muncul rasa hormat, seh maka ia ngaloken perubahan i bas kegeluhenna. Ketika kita mengagumi Dibata, maka kita enggo nandai Dibata. Kita enggo erjumpa man Dibata, seh maka perjumpaanta ras Dibata, pengenalan kita akan Tuhan membuat kita mengalami perubahan. Dan perubahan itu yang membuat kita menjadi pewaris keturunan kerajaan sorga, pewaris berkat-berkat si ibereken Dibata man kita. E maka i bas ayat 1 seh ayat 3 enda ikataken keriahen ukur kalak si erkemalangen man Tuhan, maka kesusurenna ipasu-pasu me pagi nina. Tentuna i bas ayat 1 seh ayat 3, bagian inti i bas Mazmur 112 enda ngataken keriahen ukur, e me kalak si mehamat man Dibata, si erkemalangen man Dibata. Adi bicara tentang erkemalangen, berarti kita enggo nandai Dibata. Adi kita enggo nandai Dibata, pasti uga pe lit turah i bas pusuhta, tergerak hati kita untuk melakukan perintah Tuhan, seh maka adi kita enggo tuhu-tuhu ngasup ngaloken perintah Tuhan enda, ikatakenna ipasu-pasu kita seh kesusurenta. Janah si peduaken i bas Mazmur 112 enda, ayat 4 seh ayat 6 enda ngataken e me karakter kalak si erkemalangen man Tuhan. Jadi adi ikataken erkemalangen man Tuhan, uga pe teridah i bas karakter, ntah pe sifat i bas kegeluhenna. Maka i bas ayat 4 seh ayat 6, ikatakenna kalak si erkemalangen man Tuhan memiliki karakter e me man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, seh i bas ayat si peenemken ikatakenna kalak bujur asa ndigan pe la guling nina. Enda merupakan karakter si itulis pemazmur man kita kerina kalak si erkemalangen man Tuhan. Kita harus memiliki karakter i bas ayat 4 seh ayat 6 enda. Janah ayat 7 seh ayat 10 enda merupakan sada prinsip ntah pe ketetapan hati bahwa kita tek man Tuhan yang membuat kita tetap ngasup ndalani kegeluhenta. Tentuna i bas kegeluhenta enda melala kal tawaran-tawaran doni antara benar dan salah, antara adil dan tidak adil, antara kebenaran dan ketidakbenaran. Tentunya ikatakan pemazmur, adi memang kita erkemalangen man Tuhan, uga pe tawaran i lebe-lebenta, pasti kita tetap berprinsip pada aturan ntah pe ketetapan Dibata si enggo ipesehna man kita kerina. Erkemalangen man Tuhan artina kita nggit ngelakoken kerina perentah-perentah Dibata, ndalanken perentah Dibata seh maka Dibata mereken pasu-pasuna man kita kerina, kalak si tek ras erkemalangen man Tuhan. E maka kekelengen i Tuhan, i bas tema PJJ minggu enda, kita iajak kerina ngawan perpulungen si ipeseh kami enda tambahen ngenca gelah tambah pemetehta tentang tema enda, tentang erkemalangen man Tuhan enda, bahwa adi kita erkemalangen man Tuhan, tentunya si ndarami kita i bas kegeluhenta e me Kata Dibata. Si ndarami kita i bas kegeluhenta e me uga carana gelah kita ndatken pasu-pasu si tuhu-tuhu si rehna i bas Dibata nari. E maka melala kal kalak si ngatakenca meriah ukurna. Melala kal kalak si ngatakenca meriah ukurna perban ndatken kebayakan si tuhu-tuhu, meriah ukurna perban ndatken jabatan si meganjangna, meriah ukurna sebab anak-anakna kerina berhasil ras si debanna. Tapi si tuhuna si ikataken pemazmur e me kebahagiaan si tuhu-tuhu e me kalak si tek man Dibata, kebahagiaan si tuhu-tuhu, keriahen ukur si tuhu-tuhu e me ketika kita erkemalangen man Dibata. E maka ikatakenna adi kita enggo erkemalangen man Dibata, teridah pasu-pasu Dibata i bas jabunta. Labo kebayakan, tahta, jabatan si erbanca meriah ukurta, si erbanca kita ihormati, si erbanca kita ikagumi ntah pe isenangi. Tapi i bas Kata Dibata si erbanca kita isenangi, ikagumi, ihormati, e me ketika kita ngelakoken kerina perentah-perentah Dibata. Seri bagi kita, kagum kita nin Dibata. Hormat kita man Dibata, perban siidah kerina keleng ate Tuhan man kita kerina. Seh makana kita kerina kalak si tek nandangi Tuhan, kita pe tergerak pusuhta, gelah kita ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan, gelah kita ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu, kemalemen ate si rasa lalap. Tentuna kekelengen i Tuhan i bas tema enda, mari erlajar kita i bas minggu enda, gelah kita kerina ngawan GBKP secara khusus, kita jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, si mewarisi berkat-berkat si enggo ibereken Dibata nandangi kita kerina. Bahwa kebahagiaan yang benar, kebahagiaan yang tuhu-tuhu, e me keriahen ukur si ibereken Dibata nandangi kita kerina. E maka melala kal banci ikataken, "Meriah nge ukurku adi aku bayak." Adi memang kebayaken bereken kemeriahen ukur si tuhu-tuhu, tentu kuakap i bas paksa enda kerina banci bahagia i bas kebayakenna. Tapi ternyata tidak. Banyak sekali orang yang berbahagia, memiliki ekonomi yang cukup, memiliki jabatan yang tinggi, tapi ternyata kehidupannya tidak menjamin bahwa ia bahagia. Banyak sekali orang yang mengatakan bahwa kebahagiaan adi kita tuhu-tuhu ndatken secara finansial mehuli, tapi kepeken bas situasi COVID enda teridah bahwa kebahagiaan ntah pe jabatan, ekonomi si lit i bas kita la menjamin kita bahagia, la menjamin kita damai sejahtera. bahkan la menjamin kita tetap nggeluh i bas doni enda. Tapi si menjamin kebahagiaan, si mbereken kebahagiaan, keriahen ukur si tuhu-tuhu, e me Dibata ngenca. Uga carana? I bas pemasmur enda ikatakenna carana e me adi kita erkemalangen man Tuhan. Adi kita nggit ngelakoken kerina perentah-perentah Dibata, maka janji Dibata i bas Masmur enda e me ipasu-pasu kita kerina seh kesusurenta. E maka, perpulungen ni Tuhan, tetap kita megegeh, tetap kita erkemalangen man Tuhan, tetap kita setia ngelakoken ras ndalanken Kata Dibata enda, gelah kita jadi kalak si datken pasu-pasu ras datken keriahen ukur si rasa lalap. Mari kita jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan, gelah Dibata pe tetap mereken pasu-pasuna man kita kerina. Bujur, ras kita ertoto. Bapa di Surga, bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas renungan si enggo ipesehndu i bas PJJ minggu enda, Kam si ngajari kami, gelah kami kerina anak-anak si tek nandangi Kam, tuhu-tuhu kami jadi anak-anak si erkemalangen man Kam. Ajarindu kami, Tuhan, gelah tetap kami tek ras setia ndalanken kerina perentah-perentahndu, seh maka kami pe ngasup ras layak ngaloken pasu-pasu si ibereken Tuhan nandangi kami. Berekenndu kami gegeh, berekenndu kami kesehatan, gelah tetap kami ngasup ndalani katandu enda i bas kegeluhen kami. Enda pengarapen kami, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin.